join hands and be part of making South Africa a place of equality, shared prosperity, and true freedom for all. Umongameli Ramaphosa umemelela benkolo yamaMuslim ukuba bazibandakanye kwakhona kwezopolitiko ngelixa ezimase umsitho wokuphela kwenzilo yeRamadan. Bhotani mzikantu, siziphekile sazibonda ngoku kufikelela ixesha lokuba sizophule, masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umongameli Cyril Ramaphosa umemelela uluntu lwenkolo yamaMuslim ukuba lubuyele kwezopolitiko. uRamaphosa ebethetha kumsitho wokubhiyozela ukuphela kwenyanga yenzilo iRamadan nobizwa nge-Eid Mubarak ePitoli ngalentsasa. Uqhube ngelithi uluntu lwalenkolo lwaphuhlisa amaqala liqela omzabalazo. iRamadan yaqala ngomhla we-10 kuMatshi. Ethetha kumsitho wokubhiyozela i-Eid ngalentsasa, uRamaphosa uncome umphathiswa wobudlelwane namazwe ehlabathi uGqirha Naledi Pandor kunye nomphathiswa wezorhwebo Ibrahim Patel ngokuba yinxalenye yenzilo yeRamadan. Izolo ibiyintlanganiso yokugqibela yekhabhinethi yeli yololo lesithandathu phambi konyulo lukaMeyi. Last night we held our last cabinet meeting as the Cabinet of the Republic of South Africa, and we all joined in joy to congratulate our two ministers, Minister Naledi Pandor as well as Ibrahim Patel, for having gone together with you through the month of fasting of Ramadan. Umongameli uqhube ngelithi iRamadan likhwelo lokubambisana uvelwano kunye nokuqonda usizi ihlabathi elijongene nalo. It is a rallying call to unity, solidarity and empathy with all of mankind, but especially for those who are less fortunate. Umongameli uqwele ngelithi nangona abemi beli bohlukene ngendlela eziliqela kodwa eyona nto ibadibanisayo yinkolelo yobambiswano kunye nemvano. As South Africans, we may have different beliefs. We may have been born in South Africa or may have chosen to make South Africa our home. Yet there is one belief that has always held us together and that has always kept us moving forward. And that is our belief in the unity of our nation. Kwindaba ze-SABC ndinguhlela mqhuqho eGauteng. Allahu Akbar. Ityala likamnumzana Jacob Zuma lokutshutshisa bucala umongameli Cyril Ramaphosa lihlehlisiwe okungelokunika inkqubo yokubhena ngakwisigqibo sokuguzula elinyathelo lokutshutshisa bucala. Owayesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma uvele kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng ngeGauteng njengomtshutshiswa bucala kwiinzame zakhe zokutshutshisa bucala kwinto athi kukuthutyeleziswa kweenkcukacha zakhe zempilo. Lo mba uhlehlisiwe ngelinika ithuba inkqubo yokubhena kwisigqibo sokuguzula iinzame zokutshutshisa zakhe uqobo. It is ordered that 1, the criminal proceedings are hereby postponed to the 6th of August 2024. 2, the private prosecutors shall at that stage appraise the court regarding any developments in the matter so ordered. Umnumzana Zuma uzama ukutshutshisa bucala umongameli Ramaphosa ngelithi uyabandakanyeka emva kokuthutyeleziswa kweenkcukacha zakhe zempilo ngethuba kuxoxwa ityala lakhe lobuqhophololo kwinkundla ephakamileyo eMgungundlovu. Igqiza elipheleleyo lenkundla ephakamileyo yaseGauteng laliguzula elityala laze lazibekela bucala neenzame zokutshutshisa bucala ngelithi phakathi kwezizathu yeli nyathelo elingekho msulwa. Mnumzana Zuma ubhenile kweso sigwebo kwinkundla ephakamileyo yezibheno. There are appeals in respect. Your Lordship might know that there was a review application in this court which is being appealed in the SCA. So the latest status, and we always postpone just to update the court, my Lord. The latest status of the matter is that on the 4th of April, which is last Thursday, Yes. The counsel for Mr. Ramaphosa, for the accused, Mr. Ramaphosa, filed a response, their answering affidavit
opposing the application for reconsideration in terms of Section 17(2)(f), my lord, in the SCA, which means we are now due to do a reply. So that's where the matter really stands. Lomba uza kubuyela enkundleni ngomhla wesi-6 ku-August. Umphathiswa wezespolisa uNjengele ebheka icele nomkomishinala uFani Masemula bakhokela imbizo kwiholo iDasenuke eMarian Hill kwiveke ephelileyo. Amapolisa adubule abulala abarhanelwa abalithoba kule ngingqi nabebefunwa ngenxa yeziganeko zolwaphulo-mthetho ezuluthotho. Abahlali bazityanda igila ngoloyiko lwabo lokubika izigilamkhuba ngenxa yezoyikiso zemigulukudu kule ngingqi. Yebo, ungqongqoshe amaphoyisa ulapha ke endaweni yakwaMamdikazi elapha endaweni yaseMarian Hill ngathi nje intshonalanga yeTheku bazobheka la izinto eziningi kakhulukazi ke izinga lobugebengu lenda sizokuthiwa liphezulu kakhulu. Akahambi ke yedwa uhamba no-Police Commissioner wesifundazwe KwaZulu-Natal General Nhlanhla Mkhwanazi kanjalo no-Premier ondunankulu wesifundazwe noMsadube Ncube kanjalo ke futhi omele umkhandlu weTheku umnumzana uThabani Nyawose ongusomlomo ke omasipala iTheku iCouncil. Ake sikhulume sitholele kakufushane ke kuyena ukuthi mhlawumbe inhloso ngqangi njengobuholi beTheku namisana ngqongqoshe kuyini kahle hle. Siyabona ubugebengu lenda kuthiwa budla ngakhulu emuva kwesigameko lesokuthi amaphoyisa ezegcine ebulala abantu abawu9. Cha, lo hlelo lokamphathiswa wamaphoyisa nondunankulu wesifundazwe noCommissioner uMkhwanazi siyalijabulela siwumkhandlu waseThekwini, silemukela ngezale zemhlobo. Ingakho siyeke konke besikuhlelile sabala namhlanje ngoba umphakathi ohlushwa kakhulu ubugebengu, umphakathi waseThekwini, umphakathi obhekwe yithi, umphakathi oholwa yithi. Ingakho ke sila iyakhulukazi la sizosupporta imindeni ethintekile ngokudlulelwa zihlobo zayo emhlabeni. Abanye abantu sobasupporta abantu abasindile ebugebengwini, baphila nezinhlamvu, abanye bakhubazekile, abanye baseyinhlungwini ngoba basaba nokukhuluma emveni kuba imindeni yabo nawe behlaseliwe. Kubuhlungu kakhulu ukubalalela. Yes, there's a number of initiatives that we've put in place with the communities here. One of those is the strengthening of the community police, community police forums, as well as the community safety committees, with a view really of ensuring that communities are also part of solving crime, but also rooting out those criminal elements that are within the communities, because we all know that the police alone cannot fight criminals because criminals hide within communities. Kwalapha ezindabeni nangona imvula enekwezinsuku ezidlulileyo idale umonakalo kwindawo ezininzi zeli, kodwa ibe likhubalo kumafama aseMntla Koloni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze kuba ukamcofi usubscribe. Sibongoza wenze njalo. Ukanti kwinqaku lokuqala sithe Umongameli Cyril Ramaphosa umemelela uluntu lwenkolo yamaMuslim ukuba lubuyele kwezopolitiko. uRamaphosa ebethetha kumsitho wokubhiyozela ukuphela kwenyanga yenzilo iRamadan nobizwa nge-Eid Mubarak ePitoli ngalentsasa. Uqhube ngelithi uluntu lwalenkolo lwaphuhlisa amagqala aliqela omzabalazo. Lo nyaka uphawula iminyaka engama-30 yepalamente yentando yesininzi sukela kwisiphelo sexesha lengcinezelo. Abantu bavakalise izimvo ezikhabanayo ngendima edlalwe yipalamente kule minyaka engama-30. Umhla wama-27 ku-April kulo umiyo uphawula iminyaka engama-30 sukela kwathi chapha idemokrasi. Ipalamente ithi zange kwabalula kuguqula eliziko kusakungena urhulumente wentando yesininzi. Ithi phakathi kwezinto eyathi yaziphumeza kukomeleza intatho nxaxheba yoluntu gabalala.
To transform such an institution into a fully democratic institution that represents the will of the people, that represents their interest and their aspiration for a better, greater future, it was not an easy one. So the generation that came to Parliament in 1994 had to begin with transforming this institution from its colonial and apartheid past into a fully democratic institution that is open, that is accountable. Kule minyaka engamashumi amathathu kubekho izinto ezincomekayo neziligxeke ngeliziko. There was a great sense of excitement in the 90s with the new parliamentarians coming in, transforming this institution in every facet of its functioning. As we've seen in more recent times, Parliament has failed in respect of discharging many of its obligations, particularly with regard to holding the executive and organs of state to account. Kanti ke bona abantu babantu bathini ngendima edlalwe leliziko kule minyaka engamashumi amathathu. I know Parliament and I don't think they're doing things right, man. You understand what I mean? They corrupt, they don't help our people. I believe a lot has been done because I mean real estate used to be very wide. Kunjalo ifikelela esiphelweni iParliament yesithandathu eyesixhenxe ndawonye nebhunga likazwelonke lamaphondo kulindeleke ibone abagqatswa abazimeleyo bethatha izihlalo kokuqala xa bethe baqhuba kakuhle kunyulo. Abahlali basekhaya Mnandi Stellenbosch banamakhaya agqugqiswe ngumlilo kutshanje bajamelene nenquleqhu yokwakha kwakhona abantu abangaphaya kwewaka bashiyeke bengenamakhaya emva kokuba idangatye lomlilo lisukele kwindawo yamatyotyombe iZone O. Nanjengoko isimo sezulu sizinza kwimimandla yaseKapa, eWinelands naseHelderberg emva kokubhudla kwemimoya nemvula izimandla kule mpelaveki, abahlali baseZone O baphansi phezulu neliwa elibheka umoya kwimigudu yokwakha kwakhona eluthuthwini lwezindlu zabo. Abazali bathe nkamalala nanjengoko isikhova sixholitha nasekuyeni kwabantwana esikolweni kwakhona ngenxa yokutshabalala kwezixhobo neempahla zonke ngamadangatye omlilo. Invisa kabuhlungu into eyenzeka ekhaya Mandi ngoba kudala thina sichelwa ez 2004 sichelwa umasipala wasekhaya Mandi engenankathalo sithi. Umasipala waseStellenbosch uthi ukwimeko edinga uncedo ngokuxhaphaxhabhisa logama amasebe ozinziso loluntu nophuhliso lasekuhlaleni eselula isandla ngezixhobo zomlilo nokusiwa phansi kwempumlo. Ukanti kutshanje emNtla-Ntshona kufuphi naseZerust inkqubo yokufunda nokufundisa iphazamisekile kwezinye izikolo kwilali yaseMoshana. Oku kulandela izandyondyo zemvula ezichaphazele ingingqi ezithile kweli phondo. Abafundi besikolo samabanga aphantsi saminyane babuyiselwe emakwabo emva kokusiphuleka kophahla kumagumbi okufunda ngenxa yesaqhwithi esenze umonakalo kwizakhiwo zesikolo. Abanye abazali babafundi sebeqalile ukucoca emva koso qhwithi siqoqisileyo. Kananjalo abahlali baseBoshof abangenelwe ngamanzi ezindlini zizikhukhula bathi badinga umasipala waseTokologo ukuba abanike izindlu ezizisigxina nezikhuselekileyo. Amakhaya ngaphaya kwama-30 kule ngingqi achaphazelekile ngokungaginyisi mathe kwaphela. Abahlali abachaphazelekileyo bathi bahlala kwizindlu ze-RDP esele zithwaxekile yaye bakholelwa ukuba le meko imaxongo ayinakusombululeka zizindlu zethutyana nanjengoko imvula ezigalela ngamandla zivamile. Uluntu sele luqalile nokucoca emva kwale nyewe. We are here to take out the water in the house because every year when it's raining there's water in the house. Umasipala waseTokologo ukwavakalise ukuba le ndawo isandula ukuvulwa yaye basekwezicwangciso zokuyiphucula kambe ke uqinisekise abahlali ukuba xa kungoku benza imigudu yesisombululo esingqengqwa ngokuphathelene nezikhukhula. The municipality is working on a permanent solution of getting that place in order. Ukunabela mgama abakwezakalwizwi eMntla Koloni bahlabe ikhwele kurhulumente ukuba aqale umbhodamo wezindlu zokuzinzisa uluntu. Esi simemelelo siza emva kokuba iintsapho ezahlukeneyo ezihlala ematyotyombeni eRudepen eKimberley ziphulukene namakhaya emva kwemvula ezimandla. Ezinye izithili kweli phondo zithwaxwe yimimoya ebhudle ngamandla ikhatshwa zimvula ezimandla.
Lo gama amasebe karhulumente ohlukeneyo kuquka elophuhliso nelozinziso loluntu atyelelele ngingqi ukuhlola umonakalo. Imvula yenze umonakalo kwindawo ezininzi zelilizwe kwezintsuku zimbalwa zidlulileyo yamkelwe kwezinye indawo ezisemntla koloni. Amafama bejongene nembalela kweli phondo 10 leminyaka achulumancile kukunetha kwayo. Amafama afumane isiqabu njengoko imbalela yeminyaka 10 isondela esiphelweni emva kokusokola ixesha elide. Amanye kunyanzeleke ukuba anciphise nemfuyo yawo. Uthi bekunzima kakhulu kule minyaka 9 yadlulayo emva koko kwanetha nje kancinane becinga ukuba babuyela kwisimo esiqhelekileyo kodwa akwanetha ixesha elide emva koko nalapho baphazamiseka kokuninzi. Amafama athi sekudlule iinyanga ezininzi kungekho mvula. Northern Cape has been blessed with good rain for the past 10 to 14 days. Although the rain was widespread over the whole of the province, we still received reports from districts that varied from almost no rain to very good rain. We are very happy to see that towards the end of our summer rainfall season, we've received some very good rains in large areas. There's still some concerns, especially towards the western side of our province. Bengamafama basenethemba lemvula ukuze baqalise ukulima kwakhona. Usekela mphathiswa wezempilo uGqirha Sibongiseni Dlomo uchaze ukunyuka kokukhulelwa kwabantwana njengobhubhane. uDlomo nomphathiswa wezempilo waseMpuma Koloni basungule iqonga lobuchwepheshe nomatshini ophethelene nokukhathalela impilo ngokwamalungu okuzala. Ngumashini wokuqala ngqa lo kweli loMzantsi Afrika. Unikezela ngeenkonzo ezinento yokwenza nempilo kwezesondo, ukususela kwezokucwangcisa, iicondoms abasetyhini nezamadoda kunye namalaphu abasetyhini abawanxiba xa besexesheni. Eliphulo lijoliswe kumantombazana aselula kunye nabasetyhini ukuze bafikelele lula kwezi nkonzo. Abo badinga ezi nkonzo bangeza kweli ziko ukuze bafumane uncedo okanye bafumane i-app kwiifowuni zabo. Lamkelwe ngezandla ezishushu eliphulo ngabo banentloni xa beye kufuna ezinkonzo kumaziko kawonke-wonke. Asizukwazi ngoba sihambe xa sihambe uyofuna into zoprevent yabo sibe sifola and sibe sibonwa abantu abaphaya pha kwiclinic ba okay sure lo uzoprevent ne and uwenza isex and all. So imagine yona izasinceda into kubana ndikwazi into bana izinto zami ndihlase kum ndixa ndifuna uprevent ndihambe noprevent without anyone knowing. Isebe lempilo lithi kuyagquba ukukhulelwa kwamantombazana aselula kummandla wase-OR Tambo. Isebe livakalise umothuko kokuba ngoku sekumitha nabantwana abaneminyaka 9. These are our efforts as a Department of Health to say, more than listening to young people who say, but Dr. Zemo, not all your clinics are very friendly to us. We go there reluctantly because we need a service. Hence they educated us to start programs called youth zones, where we have a nurse, at least who's friendly to young people, who's non-judgmental, able to assist them and support them. And we have seen an increase in terms of uptake of such services. Eliphulo lixhaswe nayimibutho yamazwe ngamazwe. This is really the right thing to do. As a WHO, we issued a global recommendation of making sure that we bring reproductive health services to young people to closer where they are. So South Africa, and particularly OR Tambo district, has really set an example. Owesibini umashini ofana nalo uza kubekwa kummandla wasenyandeni elibode. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Sithi xa kuloo ndawo nto zakuthi kamnandi.